fáilte le dar an Dr. Noel. River size roit and sa hashe. Ja, Oireach. Maar zijn goede mag het waarin, als een hier doet 2009, maar waarom wegen ze gewoon le Cormac of le Patrick, als ze voor een uploaden, als een goede ben zo, als een ook hard die really dit al she's. Kijk er naar toch aangehouden, elle ervaart genoeg in jouw organische vorms, afzien maar Hamid. Twee slimme gaintje brachen le donnige, als le zorgen. Wie me gaan er me gooiees of zorgen, als me werkt gooiees. Agus am Jenna bhánach dá mar chisig locht an RTC gur déiseach tú seachas tibberdag. Í noch éon chead seach go is bháis. Úsam. Tro ná dú decision go. Nach sé bh sé. Sin sé dí smó a gaile taí. Mar san Jenna mé íirecht in san méid deirman sa coalition méid a háráteag donnacha agus ag sordacha. Agus beidir léirgus beganín de friúla hauirt chomá maidir leis an geis sa hós ar gord. I'r gordon sa súla chaf Ghaeilge na Gaeltachta agus túir dhéanamh mad le dul na Gaeilge in san Gaeltacht in san líon fethe caige agus ha mé súlas go mé mise fós Saint an Thompson agus a chunach amán tú lingólamíd de háinte I'r gordon go háirithe labhairt ar lucht agus ar réim na Gaeilge an Severus an Ramadach réim na tanga bio lorgan bhéirle na príomhcheanchar ar lucht na tangan in san Gaeltacht agus deire bheon agus éúlach tangan lucht úsáide na Gaeilge. Nis bheith sé dóhéanta é sin dhéanamh an chuiging with déag, mar san Jenna mé íirecht a bheith príomhne in ann. Agus chuige san díróid an good is smú an meon agus an bhéúlach tarlín bhfuil sé sin an réimse spéise a gomhéin agus tarlín bhfuil sé thar bheith tácht agus dulm in san broses aiste tangan. Tá sé giste gon díú chearród in san gaint, Jen mé pí a caint ar dúis féin vocal san Gaeltacht hain, agus na dochrochtaí is dul mar rainin leis an vocal san mar chuir síos an gancheap há I gceiste going nuair a deirmid an vocal san. Casta mé iníoch san an meon agus an dearcha I lesáis na de friúla Gaeilge, agus cá mé súil an dosíocht a thugtaí trád a raibh agus thugtar go fóil do Ghaeilge na Gaeltachta mar spruch de chách. Ach mar spruchas dom ha gemacht de leig beganin sa láin jobh. Casa mé an san an ról a ha ag an meon agus ag an narcha in san broses san agus in san broses astrathe tangolíochta I goitinge. Deire fad, Jenna mé ar cúpla rá mar leis an grota bheith dar lom an Ghaeilge in fethe caige. Instantly counter les mod den Gaeltacht. Mar san, cúpla dúis mar leis an vocal Gaeltacht hain, agus nósta mé íomh dichúis nachbanam hain úsáid mar as an vocal san. Mar sóiltíh hena hénig agus stocha, de réir mar a hiigimí cuasaí fé láthair, an focail Gaeltacht a sé I bhfad níos sinne ná an focail Gaeltacht. Táin Gaeltacht siar ar fad ar laid go fada leis an garú hís déag. Trágur chuir sé síos ar phobal a bhí Gaelge nó Sassanach seachas ar cheantar ná ar luistéir. Mar a deirm fágann sé sin, go bhfuil an focail a bhfad níos sinne ná an focail Gaeltacht. Náfuil fianais ar fáil do go dtí deire an teachta hís déag. Má dhéichamíd ar na tafatí scríomh is luatha ha going den vocal Gaeltacht, cíimid go raibh cíal dhíos bagú nó maslach fiú I gceist leis an vocal ó hús. Mar san, agus mé chuir go an chaint sa, agus tarlíonn gur seminar Foclóireachta sa, chas mé ar na Foclóirí go bheith cadí ráte go san mar dheallir an Gaeltacht. Mar san darnú, ins na Foclóirí béir le Gaeilge níl an focail le fáilt agus ní héanún an méid san. Ach má dhéichamíd ar na Foclóirí béir le Gaeilge, cíimid gan denín gur bheith a gceist le Gaeltacht ná foreign manner or tendency, using foreign airs, on foreign airs, state of being fashionable, the Englishry or foreign race of Ireland, agus deire on English-speaking district, is doch an chiel a gceist in san dedal ma chaint hain. Nu beidir nach an geveice sé. In íag san deir Neil O'Donnell gur bheith a gceist leis an vocal ná English settlers in Ireland, Englishry, English occupied districts, the Pale, Atwil Coney or Hain, agus English-speaking district. Tugan O'Donnell in son mar legan malachtacht in vocal Gaeltach as chomá, focail iestrin sé mar foreign ways new anglicisation. Nis, an chiad docrat a gam leis an vocal Gaeltacht agus sin a labhairt ar chas na Gaeilge in san láin jobh, nar gur dócha go bhaith counter agus tíortha les mód éiring a bheith gceist in san Gaeltacht.
sé sin rá éátar down náfuil in san Gaeltacht, há sé in san Gaeltacht. Go hála beidir áitne ina bhfuil an béir réim mar hanga an phobal. Mar san más dírecha caint na counter fad an éiring náfuil in san Gaeltacht a hánig son bhfuil focail begáí níos cringan níos befte testáilthain chuige san. Is an áhar san a bhanam hain úsáid as íorghailtacht chun chuir síos na counter fad an éiring ina míochan Ghaeilge réim trád a raibh ach náfuil in jobh in san Gaeltacht if In íag san an deocht is smúsdach agam leis an focail Gaeltacht ná gur dólam go bhfuil an híal íosbagúil vaslach san fós le tuiscint in san focail, fé mar a bhí hir a fad in san gardú hístéag san taptaí lochad an focail. An Aragon tá a déanamh sagam ná gur dólam gur scaithán an meon le na Gaeilge I gceanta le smuding Gaeltacht, a háin san níos bagus san há intuice in san focail Gaeltacht. Sé sin rá víti agus thar fós go painte áirithe díosbagúil maidir leis an Gaeltacht, maidir le maintir na Gaeltachta, agus níos tachtaí fós I ggóhéach na caintasa, maidir leis an sais Gaeilge a háchan tasig I meas cuidmhór cainteoirí in san Gaeltacht. Mar san fécham hedalme chainte hain, sais mar a bheith sé scrífa go hirónta agam. Agus mar bheafar den tlí go gatar leis an sais Gaeilge a láirtar in san Iarghailtacht. Agus fanna úsáidas an docan san Iarghailtacht a Samhna in san Gaint. Mar san maid fleidseáin ina bléim nuair a bhí á hir in éisi agam. An tarna príomhhainte má sé sin an meon agus an dearcha I le saisna de fúla Gaeilge, agus an tosíocht a thugtaí go tradiisiúnta de chaint na Gaeltachta. Ach mar spruc a háis I gomach de léig de réir chéile dar lompéisceile. Mar is óidíh tugad gan na sacháite an Gaeltacht aim sin na hadíochanna, agus mar chuite san tugad ta sacháite de bheochaint na Gaeltachta nó de chaint na naine, agus ahaníag an sais san cainte, mar rud a bhí lochfar agus mar spruc de gahaine a bhí chun Gaeilge a labhairt, bhídís in san Gaeltacht nó le smuding Gaeltacht. Ní mar sanna bhíon scéal riomh an ail, na ceantar a háin san Gaeltacht in jobh, bhíidir ana imimeach síos trí stair na tangan, I tréimh si de friúla I stair na tangan, agus bhítí go minic a caithal a lósirthe. Bhain an gradam agus an stádas go stairúil leis an Gaeilge na manistracha go háirithe in áir bhacha. Le lein na tréimh si clasicíon san bhain sé leis an Gaeilge a bhí á cleachta ag na filií Gardamilda, agus an sanin san tréimh si íorclasicach bhain sé le ceantar áirithe in iarthúsgart na móin agus iarthéisgart chuige alle. Mar san ní tre chitring éid sé amach go runtar gradam inis Ghaeilge na Gaeltachta. Is rud cóisach a bhí ann. Ní féidir rá gur fíorigh tangóíochta a há gceist an san. Cinna feasach a bhí ann amachchas amach dar dom. Bích san mar a fágan ta sacháite na Gaeltachta go háirithe aim sin na habheochanna bhfuil nós tradiisiúnta seanna bhonathe a going fós an sa láin jobh. Gnéanamh cainteoirí agus fálamóirí le smuding Gaeltacht íoch clí na canúntí Gaeltachta, agus canúnt Gaeltachta fé le I gceist an san. Is dom gur féidir rá nárbh an san ach idéal ana chuid den am, agus nárbhan ach líon ana bheith cainteoirí an spruc san amach riamh. Fiú mar é sé cob mar spruc olasach I bhil an tang, níor bhain chuid mhórcha an méid san amach. An drama bhain an spruc amach chuid mhórcha stoch a sé ar fáilt ins na ran óga Gaeilge ins na hallscoilne, Stineán Ghaeilge agus áitne eile mar san. In íag san, in sa láin jobh is dólam go bhfuil an corchuige san, náfuil sé chó láidir agus a bhíoh sé trá. Fiú man ar éirigh le daine ann, bhí an tudéal ann agus bhí an spruc san ann, ach ní dólam go bhfuil an spruc san ann ná bhfuil sé chó láidir a thuile in sa láin jobh. Ní éon áras orm ach go bhfuil an tudéal ann I gcónaí gur bhí caint tradiisiúnta na Gaeltachta is fearr, nó bhfuil ír smaí den meonú den dearcha san fós lingar a laiad. Mar a thráite agam, há sé goachta le, agus thá rainn fianna sé going áithne de friúla a thugann é sin le tuiscint chomá. Mar a dearm is an meon agus an nearcha na canúntí de friúla agus na stílne de friúla cainte a dhéiríonn chuid bhórda a chuidse taide. Cheantas na léirithe is folasí is dul amth going maidir leis an meon agus an dearcha an éagsúlach tangan há an cleachtas. Sé sin cad a dhéanaan daoine nuair a há siad a caint. In san Gaeltacht has a going goil an sais Gaeilge a lauren daine ag amach de réir chéile
ón ganún tradiisiúnta áitiúil mar a luigh sorfan san cúpla In san Ghaeilgeacht, ní minic a bhain cainteoirí I déal na Gaeltacht amach in go cainte fiú má sin an struc olasach a có don Ghaeilge. Is sin ráite, dar leis an soch angolaí ahananta Bernard Spolsky a dhéimig ar bhí na fíringe an saoirsa. An léirú is fear a going dhearcha agus bheon daoine I le teangan ná cleachtas. Sé sin rá má dhéanann siad rud áirithe, sé sin rá bhfuil meas fé lethe go ar an rud a dhéanann siad. Fiú mana bhfuil siad sásta é sin rá bhean amach. Mar san, in roinnt na PC taide a déanta gomsa an neon ar heisna a fiú Gaeilge, agus ar an 6 Gaeilge gur dóla daoine a bheith dlisteanach, gradamach agus inglacathe. A hanítear de gannách, gradam starúil Gaeilge na Gaeltachta. A sé sin le feiscin sa daide a déanta gom héin le Airne Cavanagh agus le Colin Flynn. A sé le feiscin chomáin san daide a déanta ag daoine cosúla Gabriel Maguire, Paddy Goldbeer, Bernie O'Rourke, John Walsh agus Hugh Rowland agus an tilamid taidóirí nach iad. In dhéag san áfach, léiríonn an taide san ar fad má dhéachan tú ar nud a ráite ag rán fartathe, go geistítear go hoscailte go minic, tasach áite Gaeilge na Gaeltachta mar spruachta go hainge. Muon cainteoirí go leor in san Ghaeilge ná chóir an tasach áite san na háirte caint na Gaeltachta mar spruach, mar nach dóla bhfuil sé in bhainte ná in bhíonathe dó hain nó I gás múntóirí dus na daoine á muoinecha. Mar hampla in písa taide dhéanamar le múntóirí agus le háirdí Gaeilge, bhuaigh cuid just na múntóirí nach sprucarúnach í spruach na Gaeltachta dó hain ná dus na daltaí. Híle ar nára sé réadú nó ná raibh rochtain ag daoine insaníor Gaeltacht go minic ar chaint tradiisiúnta na Gaeltachta. Fiú dá ráidís cho fada leis an Gaeltacht go minic ní raibh rochtain go ar an gaint tradiisiúnta. In dhéag agus painte níos táchtaí dar lam ná gur thug na rán farta le tuiscint go raibh bach féinúlachta I gceist chomá chéine. Sé sin rá ná raibh fán ar chainteoirí go leor in san Ghaeltacht, labhairt cosú le cainteoir tradiisiúnta Gaeltachta. Mar go gcuireann san cainte féinúlacht áirithe, féinúlacht áite, féinúlacht tradiisiúnta inniu. Agus gur bhreathadar go raibh go méidíost hain mar bhúntóirí nó go mbeadh an náltaí ní dhílis dá féinúlachtaí pásanta agus dá féinúlachtaí áite. Mar san bhí bachcan san agus bhí diúil tú anna olasach le feiscint de chaint na Gaeltachta mar spruach úrúnach go hainge, go háirithe do chuoine les mut in Gaeltacht. Is áiteile go bhaid míid fianna seirsa agus gur fiú lu go hachamar ná instimián chréalte. Go tradiisiúnta bhíoch Gaeilge na Gaeltachta go mór fantastic instimián chréalte, go háirithe agus na dtíochantar bharíonn sa ar radio na Gaeltachta. Agus tólam de réir I chéile, Gwyl rochtan níos mó a gáilt ag saisna Gaeilge íor tradiisiúnta, sé sin na saisna Gaeilge a bhíon ag páistí óga in san Gaeltacht nó a bhíon ag cainteoirí íor Gaeltachta. Tá sé sin a fád rochtan ar na meán chréalta, agus go háirithe b'éidir ar títí cearn. Cuid san dar nó banan sé leis na dúshlainn a rainan le láthróirí nó le hiiriseoirí a dhearcú a sciilú agus cumasach agus go bhfuil Gaeilge tradiisiúnta na Gaeltachta ar dulga an dúshlainn san ann. Ach ní áras ar nach rid, ach gur cuid é de stratéis chun slua áirithe a bheala. Bíocha sin ina slua mór béidir de bhar brú Murchadha agus Foclóireachta bheala isteach chuig na stáisiún. Ní mar rag bhfuil sin a tarlú a gcónaí go comhuiseach, beidir bhfuil sé tarlú go fochomhuiseach amach. Bhfuil sais na áirithe Gaeilge a gur ar na meáin agus bhfuil sé gceist go meall dí san stúr fé le go bhfuil profil fé lecha. A rís dar an tugann sé seo le tuiscint dúing náfuil an farlábhas céanna ná an gradam céanna ag Gaeilge tradiisiúnta na Gaeltachta agus a bhíoh trád a raibh. Nis begur a dhíbrú amach de chuis bhfuil sé sinna gom ar an scáileáil. Ceisina ragart níoch má haid ceiste gain. Casam ar an gúis go bhfuil meán agus an dearcha tábhachtach agus sin caintear lucht agus a réim na Gaeilge san Ghaeltacht in Feith Gaeilge. Credim héin agus cuid mhór teangoldathe eile go dagan aistrithe teangolaíochtach an ceann, sé sin aistrithe ar an tlí go núsáidre an teanga in ar gás hain an Gaeilge dar nú.
Godagan siad chun ceann mar thora an bróisias lúchála, nó mar thora an mion nó an dearcha atá ag daine I le saisna de frúgatanga. Tá rutala go man sa a léiríonn an hippitéis san gobecht agus asúlagam gomaithe se don gur in san sax bhíorla atá sé. Scríban Christensen agus cóleacaithe mar Sahalanas. Deir siad, language varies and changes as a consequence of the valorization process, inherently present in the construction of boundaries between social groups. As a consequence, and to put it simply, we predict that people will be motivated to set aside or restrict speech habits that they feel bad about and adopt ways of speaking that they see positively. This is an important means of supporting and enhancing a positive self-image and positioning oneself in the web of intergroup relationships. Sin úsáidan tar rudaí gúil measa go orda agus hatú stratéisiach míallar san, hatú dír a bheith cosú leis le de fiarí leis na grúpaí gúil tú dír a bheith banteach leha. Hagamá. Casatí fethe craigama. Mála an cuasaí mar ha mé déanamh go mbeidh ghlacha ní smó de réir chéile leis an sais Gaeilge a hacatíanta inis I meascan éas a Ghaeilgeachta, agus a meas caintóirí go leor in san Ghaeilgeachta chomá. Mar san a filadam na nódanna tugad den chaintsa, agus a bhain se le cuasaí sebris agus le cuasaí crinis, is stóna go mbeidh ghlacha I bhd ní smó féin líon fethe craige, le cleachtais tangan a cheaptar in jobh a bheith neamhchanách, seafrán, neamh gramadúil agus neamh Bradamú, me bheith cuairm leis an dáithíana san. Neamh gramadúil agus neamh Bradamú. Ní héis sin ará go nimóig an severas agus an cringas mar choncheappa, agus stóna go níon for iad a hawlú agus iad a hanbhíú lite eile. Is stóna go mé sé sin le feiscint in san tlí go gafar le saisnú de friúla Gaeilge na meán mar hampla. A chu leanúntón hippitéis a chuirme in bhór láthair níos túisce, maidir leis an nasc san idir an dearcha agus an taistrú Ghaeilge. Is stóna go raibh sé sin I bhaim an gleachtas chomá, agus go raibh an sais tangan atá labhairt in san Ghaeilge. Níos fuide agus an suide ó chaint tradiisiúnta na Ghaeilgeachta bhfuil anam an áde inisir fé láir. Sé sin rá go méid gnéithe Ghaeilge náfuil tradiisiúnta, náfuil fé radam in san láinniu I gairí níos cotíanta agus níos cotíanta agus go nach for lóha de réir chéile. Stóla go mbeidh an meon agus an dearcha má se na rudaí is smó go dtiúchaí cléach luairthe, agus gur bíad a raig go bhain an danga úsáid for in san Ghaeilgeachta, agus in san Ghaeilgeachta chomá dálaid Gaeilge is fiú é sin ará. An tardaigh ar sa ó héamh na féinúlachta de histólam agus a sé seo tarú ana hénig go painte áirithe. Ná go méid éileh níos smó cainteoirí Ghaeilgeachta éonúlacht Gaeilge dá gcuid hain náfuil a Tarrington méid san an Ghaeilgeachta. Ní bheith siad a dulamí na Ghaeilgeachta an méid san héile. Agus de Landford a bheith úsáid le Gaeilge in san Ghaeilgeachta agus is dólam go Landford, ní dólam go rómhacht an scéal é sin agus fág mé mar san.